Ibá Rohingya Vision News. Aijja 6 tarík February 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Cóktor mazé 8 bosóijja Mogor miyalafua ekzonoré lot faiyé Musolman farat. Kilaidongor mazé fulice goijjé attiyacari. Budirongottí UNHCR edde NGO ókkoloré neli zaibálla goijjé hortal. Hóboror kúlasa. 2012ttí cúru gorí Bormat zaga zaga Musolman ókkoloré duc di kisím kisím suta tuwai fozzat ókkol gorédde yián dostur boni giyói. Cóngnimar mazé Matida Thír mamla loi, Meithilar mazé cúnar duanor hoijja loi, Laicór mazé Gurkha ekzon miyalafua ekzonoré oin dórai diyé dé mamla loi, Kilaidongot fulicor sairzen ekzon háñzi giyé buli hoi fozzat gorí bout manúic ókkol mari feildé. Ehón Cóktor mazé bolazuri suta ekkán banaiyéne fozzat goríbolla zu goijjé. E woktot miyalafua íbaré Musolman hoiccá fuain hodúne lot fai ahol gorí farar zimmadar edde fulicoré matai gosái diyé. Hoiccá fuainde lot fai fusár loiyé dé eré miyalafua íba Cóktor Kataito farar mazé táke dé U Mong Chain edde Daw Thain Nu Yi Zi Ma Lala Yi, 8 bosór, zibá but loi muír fúañti aiccé dé eré háñzi giyói. Muíre tuadde eré fuain hodúne lot fai fara yiánot aibálla dahái diyé. Itará farar barkule sói tákibo buli hoiyé buli hoi juab diyé. Farar zimmadar edde fulice hoiccá fuaindóre cúkuriya ada goijjé. Dóñr docá kanottí baiccé. Arekkán Kilaidongor mazé ektorfiya hámla goijjé dé íbar mazé 16 bosóijja Rohingya miyalafua uggúare Moge edde fulice dóriyéne attiyacár goijjé buli miyalafua íbaye boyan goijjé. Kilaidongor Fosim farar mazé oin dórai diyé diya, oin nifaidde giyé dé maincóre guli mariyéne bilor uzu duñrai diyé buli miyalafua íbaye hoiyé. Ze miyalafua íba maa edde muír fúañti bilor uzu dáiye goi. Eré fulice dóri miyalafua íbaré nikké goi. Ze miyalafua aijjó 16 bosór. Dóriyéne gañrator nonizai Krim Raing edde Kilaidongor mazé bazar asé dé yiánor mazé nikké goi. Eré nizaiyéne Mog hodúne edde fulicor ofisar tin zone attiyacari goijjé dé iín handi handi AA Newsore buzaiyé. Endilla zulum edde attiyacari cikar óiye dé cótor uore manúic ókkol e haftar mazé Bangladecor uzu farai giyói. Budirong mazé thór edde Mog ókkol házaror uore dola óiyéne rasta rasta tholi tholi hortal goijjé. Hortal goróiya ókkole Februarir 1 taríkor mazé hortal goríbolla toiyari goijjíl, lekin edikari ókkole hortal goríbolla ijazot no de. Aijja duñjjalottí cúru gorí itará Budirongor mazé hortal goijjé dé, eré házaror uore manúic dola óiye. Hortalor mazé itará sóuwan dimand goijjé. Inti ekkán óiye dé UNHCR edde NGO ókkoloré 7 dinor bútore Mongdo distriktottí neli zaibálla. Dui nomboror mazé UN ottí ze elan ekkán goijjé yián wapes loibálla. Elakar cánti edde kanunor bolbala óibálla. 1982 decóttiya niyomoré joldi amolot aníbálla. Fulicor sarjent Ong Cho Tingor mamla kanun mozin karwai goríbálla. Decóttiya ókkoloré hefazot goríbálla fulic wokto mozin intezam goríbálla.